Inilah negeri tetangga kita, Malaysia. Dahulu dikenal dengan nama Negeri Tanah Melayu atau Malaya. Sejak ratusan tahun lalu, sejumlah kaum migran datang ke negeri ini. Mereka ingin mengadu nasib dan salah satunya berasal dari Banua Banjar. Ampuni dosa, kasih satumat dalam dunia, kilir-kiliran si banyu mata, kampung nang jauh. Konon kaum migran asal Banua Banjar itu setelah lama batanah banyu, baanak bacucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur, layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Allah, itu pang jadi sanguku. Mulai lawan bismillah, batis nang kanan kulangkahkan, lalu tawakal Allah. Meski terkadang aneh kedengaran di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka masih kental menggunakan dialek daerah asalnya masing-masing, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Kampung nang jauh bakal kutuju, amal dan iman sanguku. Keberhasilan dalam kehidupan dicapai oleh generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan hingga menjadi generasi para pemimpin Malaysia. Lebih dari enam orang menteri di negeri Tanah Melayu ini adalah keturunan orang Banjar. Dan lebih dari itu, orang-orang asal keturunan Banjar ini dalam kehidupannya tampak lebih bermartabat. Ada yang menjadi ulama, anggota parlemen, kaum cerdik pandai, sampai peniaga dan petani yang tangguh. Dalam laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia ini, akan kami turunkan salah satu hasil rekaman kami bertemu dengan seorang tokoh warga Malaysia asal keturunan Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Banjar TV yang kami hormati, kami muliakan, tim Banjar TV dan Ikatan Alumni Universitas Lambung Mangkurat dengan beberapa kawan dari Fakultas Pertanian, Pak Hamdani dan Pak Abdus Samad, kita berada di rumah Bapak Haji Muhammad Isa bin Haji Zakaria. Beliau adalah pengurus Persatuan Sejarah Malaysia. Himung banar kami batamu beliau dan kita akan mendengar kisah cerita seperti apa peran masyarakat Banjar di Malaysia. Nang katuju bahual kah urang kita ini di banua urang? Nang katuju bagawi kah, nang cangkal bausaha kah masyarakat Banjar kita ini di banua Malaysia? Mudah-mudahan apa nang beliau akan sampaikan bisa memberi bagian dari usaha kita untuk memotivasi kita-kita dan generasi muda kita dan memberi inspirasi bagi kita semua bahwa orang Banjar itu adalah orang yang selalu ingin memperbaiki diri, ingin memperdalam agama, dan ingin berbuat baik bagi semua orang yang ada di sekitarnya. Pak Haji Muhammad Isa akan menceritakan lebih jauh tentang peran masyarakat Banjar di negeri Malaysia. Silakan, Pak Haji. Terima kasih kepada TV Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih pada rombongan daripada ULAM atau Universiti Lambung Mangkurat dan Banjar TV kerana ada kesempatan singgah di rumah saya, iaitu di Teluk Intan. Jadi, bicara tentang peranan masyarakat Banjar di Malaysia ni, dia memang sudah lama, ya. Sudah lama masyarakat Banjar ini berada di perantauan. Sebenarnya kalau kita kaji ya, alam Melayu, apa yang dikatakan alam Melayu ialah daripada Pulau Malagasy di Afrika Selatan sampailah ke Pulau Easter bersempadan dengan Australia, itu juga di Hainan ini dipanggil dunia Melayu. Dunia Melayu. Jadi kita, walaupun datuk saya daripada Banjarmasin, tetapi kita di sini ataupun orang Malaysia, tanah Melayu atau Malaysia ni dengan orang di Indonesia, kita serumpun. Kita serumpun ialah Melayu, ya. Tidak, kita tengok rupa pun kita tahu dia sawahlunto, dan bahasanya pun banyak yang sama di antara orang Banjar, ya, orang di tanah Melayu dan juga orang Jawa. Jadi kalau kita kaji orang Banjar yang berhijrah kemari, dia seperti yang saya ceritakan lebih awal itu ialah ada tarikan, ada tolakan. Dan ada lagi satu teori, ya, yang mengatakan orang Banjar datang ke tanah Melayu ni kerana wujudnya seorang syekh di Singapura. Syekh ni, dia musim haji, dia membawa jamaah ke Mekah, ya, menunaikan fardu haji. Tetapi kalau bukan musim haji, syekh ini akan merekrut ataupun membawa orang-orang dari Indonesia, khususnya orang Banjar atau orang Jawa, datang ke tanah Melayu atau masuk ke tanah Melayu. Ha. Jadi berbalik kepada satu faktor yang kenapa orang Banjar ni banyak datang sini ialah kita dapati di tanah Melayu ni tanahnya subur, ya, tanahnya subur, dan ada pula tarikan daripada penjajah British yang menggalakkan mereka datang kemari. Jadi balik kepada peranan orang Banjar, pada peringkat awal orang Banjar ni dia lebih kepada sekolah-sekolah agama, ya. Sebab peringkat awal dulu memang wujud, ya, sekolah-sekolah pondok khususnya di daerah Bagan Serai, di Bagan Datuk. Jadi migrasi orang Banjar ni, ya, di tanah Melayu ni, dia memang ada tempat-tempat tertentu, ya. Nah, kalau di Perak ni ialah di Kerian, Bagan Serai, di Sungai Manik dan juga di Bagan Datuk. Itu kawasan dia. Ya. Sebab peringkat awal yang datang, ya, ke situ ialah untuk membuka tanah, dan yang kedua, peringkat ini ialah mengisi, pengisian dia. Sebab biasalah, mana-mana koloni atau mana-mana rumpun bangsa atau mana-mana etnik, orang sini kata etnik, dia lebih selamat berada di dalam kelompok dia. Jadi dia datang, dia pergi cari kelompok dia. Ha, jadi dia lebih senang. Sebab mungkin dari segi budaya, dari segi makanan, dari segi cara hidup. Percakapan. Cakapan lagi. Sebab kalau kita tengok di Malaysia ada perkataan-perkataan, ya, yang digunakan. Kalau bagi orang Jawa, orang Jawa, lepas tu Banjar pun sama, dia dipanggil boyongan. Boyongan ni di Malaysia dipanggil orang yang membawa budaya dia, makanan dia, cara hidup dia, lepas tu adat istiadat semua dibawa sekali kemari. Dan bagi orang Bugis, dia dipanggil, orang Bugis ni dia merantau. Merantau dan dia pergilah ke mana-mana tempat. Serupa juga orang Negeri Sembilan, ya. Jadi saya nak tegaskan di sini, wujudnya katalah budaya-budaya yang ada di sini bukannya kita ciplak dari Indonesia, kata setengah orang, tapi memang sudah ada di sini, bawa sekali semua. Sebawa sekali. Setengah adat ini masih dipraktikkan lagi di negara kita. Jadi itu adat, ya. Dan masih ada. Kalau kita pergi ke kawasan-kawasan Banjar ni pada tahun 50-an, 60-an, saya masih ingat lagi, masih ada yang mandi bersama, ya, bakal suami dan isteri tu dalam satu, dihadang kain tu, lepas tu mereka mandi, tu ada. Lepas tu lagi apabila seorang meminang anak orang tertentu, masa hari perkahwinan tu di sini dia orang bawa ni kayu api, bawa ikan, bawa kelapa. Dibawa tu. Tapi tidak dimasak pada hari itulah, dibawa saja, bawa buat syarat. Ada lagi. Jadi ini maknanya sebahagian daripada apa yang ada di apa, di sana, ada di sini, ya. Baik. Dari segi agama memang kita tidak menafikan, ya, peranan apa ni, masyarakat Banjar atau orang Banjar memang hebatlah di sini. Di Bagan Datuk ni yang terkenal ialah Syekh Haji Arsyad bin Haji Saleh. Kebetulan Haji Arsyad ni ialah daripada Martapura, ya. Ayah dia ialah Haji Saleh, ya. Dan beliau ni datang kemari dan dia membuka, saya katakan tadi, sekolah di daerah Bagan Datuk ni. Memang terkenal. Dan semasa beliau menuntut di Mekah, mereka, Haji Arsyad ni berguru dengan beberapa orang ulama di Mekah. Dan semasa beliau berada di Madrasah Ulum Asyariah Batu 20, guru-guru yang di Mesir tu pun datang. Datang ke Bagan Datuk. Saya ada dia punya rencana difotokopi hari ini dan akan saya bagikan kepada rombongan yang ada pada hari ini. Ya. Baik, lepas itu, semasa darurat, ya, masa Bintang Tiga dulu, orang Banjar main peranan besar dalam mententeramkan negara. Ya, sebab mungkin ilmu dia hebat. Saya rasa bapak-bapak mungkin pernah dengar di Batu Pahat, iaitu Panglima Saleh. Panglima Saleh ni, ayahnya orang India, Palikat, ibunya orang apa? Orang Banjar. Jadi mententeramkan pergaduhan di Batu Pahat tu ialah Panglima Saleh. Memang hebat orangnya. Dan kalau ikut sejarah, ya, Panglima Saleh ni ialah di antara orang apabila dia jadi penghulu, dialah yang telah menangkap Mat Indra. Kalau di Malaysia ni, Mat Indra ni memang hebat, tapi dengan dia beri makan daun kecubung, dia pun dah tak sedar diri dan dia ditangkap. Sebab dia adalah, apa ni, orang kata, menghuru-harakan keadaan di tempat di Batu Pahat dahulu. Ini memang terbukti dalam sejarah. Itulah gambaran dan saya ucapkan terima kasih lah kepada saya dan ibu ini Azizah, ya, ini isteri saya. Kebetulan kami ada di sini. Terima kasihlah kerana berkunjung ke rumah saya dan kami ni kadang-kadang ada sini, kadang-kadang ada di Kuala Lumpur. Itulah keadaan dia. Ya, jadi sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Demikian laporan Batiti Bubuhan Kulaan Banjar di Malaysia. Produksi bersama IKA Unlam dan Banjar TV. Sampai jumpa di episode berikutnya.